Испанияның Реал Мадрид командасы жақын арада Криштиану Роналдумен келісім шартты ұзартуды көздеп отыр. Ол тағы да 3 жыл бойы мадридтік команда сапында өнер көрсететін болады. Клуб басшылығы португал футболшысына жыл сайын 23 миллион евро төлеуге дайын. Әлемде мұндай жалақысы бар футболшы әзірге жоқ. Демек ол Месси мен Неймар секілді сайып құрандардан атақ жөнінен озбаса да ақша жөнінен озуы мүмкін. Жарақатынан айыққан Роналду сонымен қатар бүгін Гиннестің рекордтар кітабына енді. Ол Twitter әлеуметтік желісінде ең көп оқырманы бар тұлға. Дәл қазір оның парақшасына 42 миллион 262 мың адам тіркелген.